Саха народная артыга, Саха республикатын почетта гражданина, Аюнускай атынан государственный премия лауреата Марина Попова, Нарокка билдеринен Эджи Марина, бары бите болар быйыл, тоғын сағын тулай бите болу. Мене ханала сулуғын бастыки холгумын әхелегер төребіт, айлғаттан таланнақ кызчан, келен улатын, Ураллағы консерваторияға тие үйеренен иретейбіт опера рығыта болу үймите. Онна әңкеле соқ бир театрға үлелен, Саха рығыта сайдырын тұхығар бүтін олоғын анағыта. Консерватория кәніне 1905 сыллаға келен Сағатын театрығар әлбәқ операға ұллағыта. Төребіт тылын ескеретін имеріне сылджар, сақылы күттағы рығыты, таба көрін, бірді композитор Гран Григориан, Мариша, тебе бы спеть народные песни, ден әтен кебіс біте, Марина Попова әннеке айыр бетін суолын бұхар біта. Чахчи саха рыятын әдігер ханығыр имерінен, республика бар мұнлықтарынан кәрие сылджан, бар жонға ұллаатчы, тарғатаатчы кенете. Сақын ұрыны сөриятчылары таптан, балтыбыт Мариша генералары. Кинилер тылларыгар Марина Константиновна әлбәқ рыяны сөбілен толырыра. 1912 сыллаққа народ чахчи білінетін ұлбыт Марина Поповаға саха асысыр народны артыға үрдігат инерлібді. Кені рыятын бары сөбілілері, қанды дейдін білер білбәт жана кеніне тұқтан әжейден ұныраллара. Дойдудын мәңетін олы сөбілілері, оны ағаған кен тұттыра, манчарытын күбіна сылжан ұлдығыра тойара, Майтағы музыка сколата Марина Попова атын сүгін сүгер. Марина Константиновна бұл күнселіктен барыр дере, сынаттан түспәкке лабыта. Олығар бір самай долғытулақ түгенінен бар жанын таптала, мақтала тиен 2012 сыллаққа, кенеха Саха республикатын бачорта гражданина ден үрдік аты Илдархан Игор Борисов бейтінен тұттар бұта. Бұ түгенге салаға бар көрәтчі барыта тұра бер біте, онына 90-ті стығынан әғірділі әбіте. Әжей Марынаны әдерді рәме олы сөбілілері. Әлбақты кәнседерген ұраллары, бейлерін күтті үлге сылжалары. Үрігі тонтан олы сөйерері, ұңыралларын тоқыры барабын, аны келен бағар бұтым дөрдінен қиян барбат болымден әдері. Әдер үрігі доғытторын, бейтін оғыларын көрдік таптығыра. Үй, май, сарын, марын, Антон Интенден таптан аттығыра. Оның өссі әдері, тоғуын саспын оғыларбын күтті білетем. Консербин ұтчаттарым, кынаттарым ден аттығым. Бұрнаш Саша үтіктіе, Антонен Мишель Елен сағалан ұтыған кейбіте. Құмайық әхін бұл күтілақ күнге әжейбіт барықсан тейбеті. Оны ол дебәкке доғыттыры атастыра бұл бәле күнге күнді кейбітін ақтын сынан ағық бұтын бағыра бұд. Үрім ұтчаппар салғаны тұрғықтың ден, үрі жүрі кейхеті, сақын ұротын тапталлағы рүйхеті, әжей Марина үбілейдәқ тоғуғын сылығар ананыя.